Qaannatut unammersuarneranni 2026-mi ulloq unammiffiusoq nutaaq maanna aallartilluinnalerpoq. Nalunaaqutaq qulinut unammissutigineqartussaq tassaavoq angutitinersimasut ataasiakkaarlutik kinngusaqattaarnerat. Kinngusaariaatsit assigiinngitsut atorlugit tassani unammisoqartussaavoq. Ataasiakkaarlutik sassartarumaarput ungasinngitsumi aaqqissuisuninngaanniit nakkutilliisuniillu ilisimatitsissutigineqaqqammerpoq. Qaannat unammeqataasussat piareersassasut unammineq aallartitsinnagu qaannat misissoqqissaarneqartarput, taamaasillutik qulakkeerniarlugu qaannat atorneqartut malittarisassat atorlugit suliaasut. Tassa unammersuarnermi nunatsinni pisortatigoortumik nunatsinni qaannat unammersuarneranni pissartanngussagaanni imaluunniit unammersuarnermi akuerisaasumik peqataassagaanni qaannap sananeqaataa kinguaariippassuarni atorneqartoq atorlugu taanna iluamik naammassineqarsimasariaqartoq, taamaasilluni aamma qaannat unammersuarneranni tammatsaaliineq taamaasilluni atorneqarpoq. Siulliulluni unamminermi peqataasussaq Kuluk Jensen Poulsen Sisimiuninngaanneersoq takanna piareerpoq. Angutit inersimasut unamminerani peqataasussat Kuluk Jensen Poulsenip saniatigut tassaapput Pavia Lynge Nuuk, Sinni Tobiassen Nuuk, Christian David Lund Josefsen Nuuk, Kunuunnguaq Davidsen Sisimiut, Christian Evaldsen Nuuk, Heine S. Biilmann Sisimiut, Ujarneq Tobiassen Nuuk, Nukannguaq Knudsen Sisimiut, Karl Kleist Nuumminngaanniit, Hans Peter Jeremiassen Sisimiut, Angutivik Jakobsen Qaqortoq kiisalu Kyle Wills USA-minngaanniit peqataasoq. Oqaatigisinnaavarput qaannat allamiutut suliaasut atorlugit aamma unammeqataanissamut periarfissiisoqarmat, uku nunatsinni pissartanngorniuttut saniatigut taaguuserlugu nunani tamalaaneersut unamminerat aamma pissaaq, tassani unammiffimmi uuma isigisatta ungataatungaani taakku unamminerat pisussaavoq. Kisianni tassa taanna pisortatigoortumik nunatsinni pissartanngorniunnerunngilaq. Ukioq manna qaannat unammersuarneranni nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataajartortut nunanit allaninngaanneersut aallarfii tassaapput USA, Norge aamma Sverige. Taakku tassa ilaat USA-miit peqataajartortoq 2004-mili nunatsinni qaannat unammersuarneranni pissartanngorniunnermi peqataasarpoq. Ilaat nutaqaanerullutik nunatsinni unammersuartarnermi. Taava maannakkut uani unammersuarnermi malittarisassanik nassuiaateqartitsilaassaagut, aajunalu unamminermi nakkutilleeqataasoq. Ilissi nakkutilliisut uani tassami pointilersorlugit pisussaagassi suut maluginiarneqartarpat? Tassa unammersuartussap nammineerluni aamma uagutsinnut attaveqarnera. Taavalu aamma aalatsineq, taavalu aamma qiperussineq. Taakkua immikkut ippassaq eqqartorpagut. Taavalu kingusaqattaarnermut ilitsersuut aamma takulaarlutigit qanoq assigiinngitsiginersut. Taakku ilaasa immikkoortikkuminaatsittaramikkit. Taamaammat taanna annerusumik maluginiassallutigu aamma oqaatigivarput. Una uterfigilaarutsigu immaqa qaannami unammersuarnermi ilisimasanik killeqalaarpata una aalatsineq taannaana suna? Tassa taanna aalatsineq paatini imaaliuilluni. Aap. Taavalu aamma qiperussineq ila imaaliuilluni. Aap. Taakkua immikkoortikkuminaattarami. Aalatsineq taavalu qiperussineq ilikkaraanni assigiinngitsuugamik. Suu. Taava sorleq sakkortunarnerusarluni? Tassa apeqqutaalluinnarpoq timaa, kinngusaqattaartartup timaa, tamarmik uppatai qajaq. Tamarmik taakkua suleqatigilluinnarunik ajornanngitsumik makissinnaagamikku. Apeqqutaavoq nammineerluni. Aap. Taava uani kinngusaqattaarnermi, kinngusaqattaariaatsit arlalippassuummata qassit Unammeqataasut uani peqataaffigissavaat? Angutit arlaqarput taavalu aamma arnat arfiniliugunarpugut. Eqqaamanerlulaarpara tallimaanngikkutta. Aap, kisianni uku unammeriaatsit soorlu. Aa, unammeriaatsit assigiinngitsut, aappi, aajuna. Unammeriaatsit assigiinngitsut kinngusaqattaarnermi 35-iupput. So. Aap, taava ilissi ilaanni nakkutilliisut højttalerikkut nalunaarutigisarpasi una massakkut misilissavaa. Aap, aallaqqaataaninngaanniit normu 1-iminngaanniit tulleriiaaqqissaarneqartarput. Taakku malillugit tassa unammisartup aamma nalunngilaa. Taava ullumikkut tassa aajuna Sarfaq immaqa malunnarpallaanngilaq kisianni imaaniikkami imaq nalunngilarput qanorluunniit pissuseqarsinnaasarpoq uani kinngusaqattaarnermi immap pissusaa anori allallu qanoq apeqqutaatigisarpat? Aap, tassa apeqqutaasorujussuupput aamma sarfaq, mallit, anori ilanngullutik taakku tamarmik kinngusaqattaarluni artornarsinnaasarput pingaartumik talerpimmut saamimmullu makeriaatsit taakku ajornarsiartuaartarami 1-iminngaanniit 35 tungaanut. Taamaammat taakku aamma apeqqutaasorujussuusarput. Una qasulerneq soorlu 25 20-kkut kingorna unammeriaatsit tassami 20 sinnersimalerneranni timip qanoq malugiartortarpa? Aamma apeqqutaavoq iluatungaani qanoq sunik atisaqarnersugut. Søretrætsimmasanni ajortut. Taakkua oqorpaat imaluunniit oquinaarsimavugut aamma taanna apeqqutaasarpoq. Aaqqateqarneq amminik taavalu aaqqateqannginneq aamma taakku apeqqutaasarput. Tuilik ungersorluarlugu aamma pingaaruteqartorujussuuvoq isaannginnissaa. Isaasooraangatta qiialertaratta soorunalimi. Taava timip qasujartornera qanoq ilinerani malunnarsiartortarpa? Taakkua artornarsiartuaartillugit, sapernarsiartuaartillugit kinngusaqattaariaatsit taakkua aamma apeqqutaavoq aamma qanoq sungiusarluarsimaneq. Sungiusarluarluni ajornarneq ajorpoq soorunalimi taavalu soorlu pikkoriffigigaanni kinngusaqattaarneq. Aap. Tassa unammisut piareerluinnalivipput kisianni tassa ullumikkut qanoq ilisimasuuteqassuugut uku inersimasut malinnaaffigisussaagatsigu? Tassa nuannarineqartorujorujussuupput massakkut annertoorujussuarmik aamma aallunneqalerami kingumut kinngusaqattaarneq. Taavalu pikkoriffigineqaleraluttuinnarluni aamma arnat angutillu. Aamma meeqqat qujanartumik. Taamaalilluni uagut soorlu tammatsaalisutut taanna sulissutigivarput aamma pingaartillutigu meerartatsinnut ingerlatitseqqiineq inuusuttuaqqanut. Ilami aamma kikkunnut tamanut. Aap. Tassa aamma aallartinnissaq sioqqullugu, soorlu aajuna unammeqataasussap siulliup qajaa misissorneqarpoq, suunukua misissoqqaartarisi? Tassa malittarisassatsinni allaqqagami kinngusaqattaarut taavalu inuttaa immamut isserfiata nalaa immamut tunngannginnissaa tassa qanga tassaaq. Taanna pingaartittarparput. Isumaqatigiissutiginikuuarput siorna Ilulissani kattuffiat ataatsimeersuarmat 2025. Taama massakkut taanna atorpoq. Aamma tassa ilaa Kuilisa kitingaassaassagaluarpat aamma tassani malittarisassaqarpoq ingerlaqqissanersoq unissanersorluunniit. Tuilik. Aa, tuilik. Tuilia tassa kitingaassaarpoq unamminerminngaanniit unissaaq. Aap. Suu. Aap, parrunnermiun taanna akuilisaqartartut. Aap, tassa tuilik ilaa uunga tassami immannaveerlugu ikkuttarami. Ungersorluarlugu taamaammat aamma pingaartittarparput tuiliup paarilluarnissaa taavalu aamma qanoq paavanut ikkunnissaa qajannaarluarlugu. Aap. Tassa unammisut tamassa piareersalerput. Angerlaq Olsen, qujanaq, nassuialaarsinnaavutit aamma malinnaatitsilluarisi. Qujanaq ilissilu. Kai Kleist, Sisimiut, Arno, utoqqatserpunga. Tassa Nuutoqqami Sisimiut. Malinnaasut tamassa piareertiterput. Angutivi Jakobsen, Qaqortoq. Imatut tulleriinneqarput Kuluk Jensen Poulsen. Tulleriinnerini. Takanna piareeqqavoq, tulluujumaarpoq Pavia Lynge Nuumminngaanniit. Paarlaattoqarnissaa taanna. Maanna piareeqqasoq Kuluk Jensen Poulsen Sisimiuninngaanneersuuvoq. Aamma umiatsiaaraq pisariaqalissappat ikiuuttussatut piareersimatinneqartoq. Umiatsiaaraq Pullattagaq sillimaqqissaartinneqartoq maanna piareersarneqarpoq. Qujanartumik ullaaq siusinnerusukkut sialuk malunnarnerugaluarami maanna unammineq aallartilivissorlu Sialuk sukkut tamaana tuminertarpoq. Anoreqanngingajalluinnarpoq. Anori imatut annerusumik malunnartussaanngilaq. Ulimukarluni aallartereernikuuvoq. Tassa ilummut sarfaa ingerlasussaavoq. Nuup Kangerluanut ilummut sarfaa ingerlasussaavoq. Manna Nuutoqaq umiarsualivitoqaa eqqaa taanna takussavarput sarfamik qanoq sunnertitsigiumaarnersoq, kisianni uanngaanniit tavasinnerulaartoq nalunngilarput. Ulimukarnera tinimukarneralu ingerlallualeriaraangata assut sarfartartoq. Taava kinngusaariaatsit Angerlap eqqartutsiarpai unammersuarnermi pisortatigoortumik unammisaqattaarussaasartut. Tassa siulleq makeriagassat allartorneqarsimasut tassaapput inaqqatsineq, palluussineq, kinnguffik paarlallugu nerfallaallugu, sisamaat pakassummillugu, tassa paat pakassummillugu, taava tallimaat siukkut pallortillugu, kingumut naatillugu, aariammillugu, arfineq-pingajuat kingup apummaatigut, taakku tassa ingerlaleriarpata takullattaalerumaarpagut ukua kinngusaariaatsit qanoq isikkoqarnersut, taava siukkut tunusummiullugu, kingukkut tunusummiullugu, aqqarngat paatip kallua tuermillugu illuinnarmik, aqqaneq-aappaat qiperuussineq, 13-iat masikkut aalatsineq, 14-iat isserfikkut aalatsineq, 15-iat tallit paarlatsillugit paateqarluni, 16-iat qaannap ataatigut ipilaarlugu, 17-iat pallortillugu assakarneq, sekundit 10 iluanni tassani periarnerit kisinneqassapput, taamatuttaarlu nerfallartillugu assakaaneq, sekundit 10 iluanni qasseriarluni assakarsinnaaneq taanna kisinneqarumaarpoq. Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinaarsuanut qilerullugu 19-iattut unammissutigineqassaaq. Norsamik masikkut, taavalu norsamik kingukkut, norsamik nerfallaallugu, taava assammik masikkut, assammik kingukkut, assammik nerfallaallugu, 26-iat assak peqillugu masikkut, tassani bordtenip arsaaraa tigummineqartarpoq assak iluamik peqissimanersoq uppernarsiniarlugu, tigummineeruppat taanna arsaaraq tassami puttallartussaammat. Assak peqillugu kingukkut aamma tassani bordtenisip arsaaraa tigummineqartarpoq. Assak peqillugu nerfallaallugu bordtenisip arsaaraa aamma tassani tigummineqarluni. 29-iat ujaqqamik tigummisserluni masikkut. Taava 30-aat ujaqqamik tigummisserluni kingukkut. Ujaqqamik tigummisserluni nerfallaallugu. Ikusaannarmik niaqoq malunnit pukusuppatillugu. Tallit. Inaqqatsilluni aalatsineq. Inaqqatsilluni aalatsineq. Siulliullugu aajuna ingerlappaa Kuluk Jensen Poulsen Sisimiuninngaanneersoq. Illuatungaanut. Dommerip taanna. Palluussilluni aalatsineq. Taava aajuna palluussilluni aalatsineq tassa pusivissorani. Sanimut pusilluni. Kinguffik paarlallugu nerfallaallugu. Aamma illuanut. Taava pakassummillugu, unammillugu. Pakassummillugu maannakkut periartussanngorpoq. Isigivarput Kuluk Jensen Poulsen, Sisimiut. Aamma ajunngitsumik taanna makippaa. Avata allalaanngualaaqqaartussaassaaq. Tiffa allalaannguarami. Illuanik pakassummissinnarlugu aamma illuatungaanut. Aamma ajunngitsumik taanna makippaa. Siukkut pallortillugu. Aamma illuanut. Kingumut, naatillugu. Taava maannakkut kingumut naatillugu. Aamma illuanut taanna periassavaa. Tassa kinngusaariaatsit arfernat maanna tikippaa, taava arfineq-aappaat aariammillugu maannakkut periartussanngorpaa aajuna. Tassa taamatut paatit taamatut qummoortillugit aariammillugit. Aamma ajunngitsumik makippoq. Aamma illuanoortussaassavaa. Tiffa allalaannguarami immaqa ualaqqilaartussaassaaq. Aamma ajunngitsumik makippoq. Kingup apummaatigut. Maannakkut kingup apummaatigut. Paatini inississinnarlugit. Imaq nillermammi takanna assani supooqqaalaarpai. Minutsit unitsilaarpagut malli qaangiutigilaarlugit. Malli eqqumaffigilaassavarput aamma. Piffissalersuineq unitsinneqalaarallarpoq. Angallatsip saneqquttup malunniusimareermata. Siukkut tunusummillugu. Utoqqatserpunga kingumut apummaatigut. Kingup apummaatigut. Utoqqatserpunga. Kingup apummaatigut. Una makinngitsoorpaa. Mileqqissaviuk? Dommeri aperivoq. Dommeri aperivoq misileqqikkusunneraa. Sisimiuninngaanniit qaannat peqatigiiffianni Jaaffit nakkutilleeqataalluni taaka oqaluuppaa aamma una makinngitsoorlugu. Taava. Illuanummi. Aamit. Siukkut tunusummillugu. Siukkut tunusummillugu maannakkut. Periartussanngorpoq. Aallartinnissaq sioqqullugu Angerlaq Aap, minutsit Olsenip unitsilaarpagut mallit. Makeriarnermut piffissalersuineq unitsinneqalaarallarpoq angallatit. Aammami sila toruminarsigaluttuinnarmat angallatit ullup ingerlanerani. Makeriarnermut ajoqutaallutik makinngitsoortoqarsinnaammat taamaattumik minutsit unitsilaarlugit kinngusaqattaartoq unitsilaarparput. Mallit angallatip malii. Ajorpugut ulloq naasuu mallit ajoqutigissanngikkippput. Mallit. Minutsit aallarteqqippagut. Qaangiutimiimmeriarmata. Maannakkut Kuluk Jensen Poulsen. Kingup apummaatigut. Kingukkut tunusummillugu. Siukkut tunusummillugu maannakkut periartussanngorpoq. timip malugileriartussavaa makeriartarnermi nukinnik atuineq. Tunusummeqqallugu makippoq. Aamma aappaaqqissuusunik piumassuseqarpugut, massit apeqqutaasussaanngitsut. Aamma ilumoorpoq utoqqatserpugut. Kisianni ajunngilaq, ingerlavugut. Siukkut tunusummillugu aamma suli illuanut. Aaqqissuisut imaluunniit naliliisartut imminnut naqqipput. Misileqqissuujuk. Aamik. Tunusummeqqanera uani. Paatsip Kallua, tuermillugu, illuinnarmik. Tunusummeqqanera peermat taanna iluatsinngilaa. Taava Paatsip Kallua tuermillugu illuinnarmik. Ajunngitsumik makippoq. Aaqqissuisunut imminnut naqqittut mallit apeqqutaasussaanngitsut, tassami siulersuagut sila qanoq ikkaluarpalluunniit qaannamik inuussutissaqartitsiumallutik piuartartuummata sila apeqqutaatinnagu. Paatit ammorsuinnaq. Qajaq pusivillugu. Tassa qiperuussineq maannakkut. Qiperorlugu aakanna, qiperorlugu. Taanna misileqqissaviuk? Aap. Misileqqissavaangooq. Qiperuussinermini uani makikkiartuleraluarluni. Imaq soorunami aaqqateqarani nillertukasiussaaq. Taamaattumik tassani supooqqaalaartarpai. Assaalernarsiartussagami soorunami qiperuusseqqissaaq. Qiperuuppaa, qiperuuppaa. Makikkiartuleraluarlunilu. Tuunun. Aamit. Taanna periartarneq. Masikkut aalatsineq. Taava masikkut aalatsineq. Kinngusaariaatsit 13-iat maanna tikippaa. 35-asuni. Aalatsineq, aalallugu, aalallugu. Illuanummi. Aajuna aalatsivoq. Aammalu makilluni. Issarpikkut aalatsineq. Taava tulliullugu. Issarpikkut aalatsineq. Tassa Issarpikkut aalatsineq. Tassani supooqqilaariarlugit. Tassa Issarpikkut aalatsissaaq. Qiperuunnagit kisianni aalatinnerulaarlugit assigiinngissutaa takuarput aatsaaginnaq siuliani. Aajuna aalatsivoq. Makippoq. Ii. Illuanummi. Aamma illuanut misilissavaa. Issarpikkut aalatsivoq. Makikkiartorpoq, makikkiartorpoq, suli, suli, suli. Iluatsinngilaarlu. Misileqqissaviuk? Aap. Misileqqissavaagooq. Tassa aamma unammersuarnermi pointinik katersisoqartarpoq. Aamma uani kinngusaqattaariaatsini assigiinngitsuni iluatsittut iluatsinngitsullu najoqqutaraluit soorunami pointilersorneqartaramik, tassani pointinik una katersinerummat sapinngisamik amerlasuut iluatsikkusunneqartarput. Pikkorilluinnartaqaat kinngorisaariaatsit, kinngusaqattaariaatsit 35 tamakkerlugit makissinnaalersartut. Isserfikkut aalatsissaaq. Siumut makikkiartuleraluarlunilu aamma taanna iluatsinnagu illuatungaaneertoq iluatsereerluni. Paasatsillugit paaseqarluni masikkut. Taamaannakkut tallit paarlatsillugit paateqarluni masikkut. Misilittussanngorpaa Kuluk Jensen Poulsen, Sisimiut. Aajuku assani paarlatsillugit tallini piffimmi nalaatigut paarlatsillugit paatini tigullugit inissereerpai. Taava makikkiartornermini tassani taamatut paarlangatillugit aamma iluatsingajaavikkaluarlugu. Misileqqissaviuk? Misileqqissavaangooq. Tallit paarlatsillugit kinngusaqattaariaatsit 15-iat. Aap. Aarit, makippa. Illuanut misilikkusunneraa aperivoq. Angoq. Taanna. Aap. Ajornannginnerutippasillugu. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Taamaannakkut qaannap ataatigut ipilaarlugu. Kinngusaqattaariaatsit 16-iat maanna tikippaa. Tassani aasiit supoqqaalaanngualaariarlugit. Kuluk Jensen Poulsen, Sisimiut. Takanna perialerpoq. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Paatini qaannap ataatigoortiinnarlugu taammi. Illuanummi. Aamma illuanut misilissavaa. Jaaffitsip Davidsenip nuannaralugu oqaluuppaluppaa. Aamma ajunngitsumik makilerpaap. Ai, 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 ai. Pallartillugu assakaaneq. Taava aajuna. 10 sekundit iluanni kisitsineq. Kinngusaqattaariaatsit 17-iat pallortillugu assakaaneq sekundit 10 iluanni qasseriarsinnaanera takussavarput, taakku kisinneqassapput. Sekundilersuut aallarpat ilisimatitsisoqassaaq. Taava sekundit taakku iluanni, 10 iluanni. Assakaaneq qasseriarsinnaanera takussavarput. Kisitsisoqassaaq piffissalersuutip aallartilernerani. Aarit. Aappassaat. Pingajuat. Sisamaat. Sisamat. Sekundit 10 iluanni. Illuanummi. Aamma illuanut sekundit 10 iluanni. Pallortillugu assakaaneq. Kinnguppat siullermeerluni piffissalersuut aallartinneqassaaq. Siulleq. Aappaat. Pingajuat siulleq sisamariarnikuuaa. Pingasut. Pingasut. Nerfallartillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni. Nerfallartillugu assakaaneq maannakkut sekundit 10 iluanni aqqusaartussanngorpaa. Tassami qasunarsiartussaaq. Maannami nalunaaquttap akunnerata affaa qanilliartorpaa aallartinnerminngaanniit taamatut kinngusaqattaaginnavilluni. Aappassaat pingajuat. Pingasut. Illuanummi. Illuanullu. Pingasoriareerlugu unamita. Siulleq. Aappaat. Pingajuat. Pingasut. Avataq. Illerfiatut, illerfiit qaanut. Taqqaanut, qaanap. Sinarsuanut, kaluullugu. Aap, minutsit unitsilaarpagut. Avataq inisseqqaarneqartussaammat minutsilersuut unitsinneqalaarallarpoq. Taava Avataq tassa maannakkut qaannaminut ikkutissavaa kinngusaqattaariaatsit 19-ianni Avataq illerfiup taqqaanut sinarsuanut qilerussinnarlugu taava kinngussaaq. Taannalu tassa nassataralugu illuanut saalluni makeriartussaassalluni. Soorunami aamma piffissaq atorluarlugu imermik najorsilaannguatsiarpoq. Aakanna nakkutilliisut Avataq uani atorneqartussaq. Qajaanut qileruppaat isumannaatsumik katattussaajunnaarlugu, qilersinnarlugu. Aamma illuatungaatigut Avatap siuatungaatigut aamma taamatut qilerussinnarlugu isumannaatsumik avalaqeeruni Avataq taamatut atorlugu periartussaassaaq. Kuluk Jensen Poulsen takanna avalakkiartorpoq. Sapinngisamik sukangalaartussaassannguatsiarmat takanna qilersimanera iluarseqqaalaarallarpaat. Avalappoq. Kuluk Jensen Poulsen, Sisimiut. Takanna piareerpoq. Avataq illerfiup taqqaanut. Aajunami makissuppaa aamma. Sukaqqilaartussaassavaat. illuanut aamma maannakkut periassaaq Kuluk Jensen Poulsen, Sisimiut. Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Kinngusaqattariaatsit 17-iat. Aamma mikissuppaa. Piilaariarlugu taava kinngusaqattariaatsit tulliuttut aamma ingerlattussaavai. Piareersaqqaalaanngoriarlutik taanna unammissut tulliuttoq. Tassaavoq Norsamik Masikkut kinngusaqattaarneq. Avataq takanna peerneqaqqaalaarallassaaq. Taamaasinnerani Angerlaq Olsen nakkutilliiqataasoq aperilaassavarput una Avataq ikkukkaangat makeriarnerup kingunerup oqimaassusaanut qanormita sunniuttarpa? Ippassuit tassani atorneqartarput. Kattorna taava uteqqissaanga. Tassa nukippassuit atorneqartarput oqimaatsuugami una. Taavalu aamma pullaarilluni. Aap, qujan. Tassa maannakkut Norsaq atorlugu. Aap. Norsamik Masikkut. Takanna piareerpoq. Timip assoroorsimanera malunnarsiartussagami soorunami. Kinngusaariaatsit 17-iat maanna tikippaa, taakkulu tassa marloriaammut inissitassaapput illuani illuanullu kinngusaqattaarnerit pisarmata. Aammalu kisinneqartunik kinngusaqattaariaatsinik marlunnik aamma aqqusangaqarnikuulluni. Kinngusaqattaarnerup uuma tamaanga killinnerani soorunami timi malussarpoq. Aap, una makinngitsuulaarlugu. Misileqqissaviuk? Jaafik Davidsenip timaatungaaninngaanniit oqaluuppaa qanoq ilioruni pitsaanerussanersoq. Aamma iluatsinngilaarlugu. Norsamik kingukkut. Massakkut Norsaq suli atorlugu tamatumuuna kingukkut. 20 minutsit ingerlareersimalerput. 20 minutsit qaangelerpara. Norsamik kingukkut. Periaqqilernermini anersaartoqqilaaqqaartaleriartuaarpoq. Aamma makingajaavikkaluarlugu taanna kingukkoornera suli attakkamiuk Norsani iperaannariarlugu paatiminik aana makippoq. Norsaq kingukkut misileqqissaviuk? Naamik. Tassa misileqqissanera. Naamik. Illualu aamma misilissanera aperimmata naaggaarpoq. Nerfallaallugu. Norsamik nerfallaallugu maannakkut misiliisussanngorpoq. Illuanummi. Illuanut aamma misilissavaa. Aamma kingajavikkaluarlunilu. Misileqqissaviuk? Aap. Misileqqissavaangooq kisianni soorlu apalaqqilaartariaqassasoq una sissiugatoqaq qanillilluinnaqqagamiuk. Arsap silinnersaa isuatungiliussinnarlugu. Takanna. Misileriaramiuk aarimmi iluatsippaa. Assammik masikkut. Assammik maannakkut. Naamik. Assammik kingukkut. Naamik. Ukua. Assammik nerfallaatigut. Aap. Assammik nerfallaallugu kinngusaqattaariaatsit tulliuttut marluk taakku pinngikkallarariarlugit assammik nerfallaallugu periartarneq taanna misilissavaa, taamaasilluni kinngusaqattaariaatsit 25-aat maannakkut tikippaa. Assammik makippoq ajunngitsumik. Anersaartorlualaariarluni. Kuluk Jensen Poulsen, Sisimiut. Aarimmi makippaa. Assaq peqillugu masikkut bordtennisip arsaaraat tigullugu. Naamik. Assaq peqillugu kingukkut bordtennisip arsaaraat tigullugu. Naamik. Assaq peqillugu nerfallaallugu bordtennisip arsaaraat tigullugu. Misilissavaa, minutsit unitsikkallarpagut. Bordtennisip arsaaraa tigummillugu. Kinngusaqattaariaatsit tassani pingasuusut siulliit marluk misilissanagit oqareerluni maannakkut tamatumuuna uani taamatut bordtennisip arsaaraanni tigummilluni kinngusaqattaariaatsit pingajuat misilissavaa, tassaasoq assak peqillugu nerfallaallugu. Iluatsinngilaarlugu. Misileqqissaviuk? Naamik. Illuanummi? Naamik. Minutsit unitsikkallaarput. Naamik, ajunngilaq, ingerlavoq. 5 minutsiinnanngorpoq. Ujaqqamik tigummissarluni masikkut. Ujaqqamik tigummissarluni kingukkut. Ujaqqamik tigummissarluni nerfallaallugu. Naamik. Ikusaanarmik niaqoq pukusuk tigullugu. Naamik. Tallit paarlatsillugu timaannarmik. Naamik. Pusilluni paarneq. Aap. Pusilluni paarneq, tassa kinngusaqattaariaatsit 34-aat. Tassa minutsit arlaqarunnaarmata piffissaliunneqartup uani kinngusaqattaariaatsit 35-aasut tulleriiaarlugit misiligarnissaanni. Tassani piffissaq naammassilluinnalermat maannakkut tassa misilitassaa tassaavoq pusilluni. Akanna nakkutilliisut orneqqaalaarallarpaat. Angallatit avaqutillattaammata maliarsui takkusimaalaartarput. Taava kanna allunaasaq siaarneqalerpoq angerlaq, una allunaasaq qilerullugu siaarneqartussaq taanna qanoruna atorneqalersoq? Tassa taanna meterikkaarlugu aaqqissugaavoq, qileqattaarlugu meterimiit meterimut. Taamaalilluta kisitsinitsinni qassimiit pusilluni qassi meteri paarsimanersoq takusinnaanerussagatsigu. Aap, qujan. Taanna allunaasaq qilerunneqareermat taava tassa pusilluni aallarumaarpoq. Minutsi aallartipput. Minutsi aallartipput. Piffissaq sivisuinnaarpoq. Kuluk Jensen Poulsen. Aajuna pusilluni paarluni aallarpoq. Allunaasaq siaariartuaarpoq. Nungussissuseq qanoq annertutigisoq tassa aqqaamaannaavittariaqarluni taamatut paarnermini. Tassani anersaartorluareerluni qanoq aqqaamasinnaassuseq aamma uani apeqqutaaqataalluni makippoq. Meterit arfineq-marluk. Pusilluni paarpoq. Kinngusaqattaariaaseq ataaseq kinguleruppoq taanna nusutsilluni kinngunani. Nusutsinniarpit? Nusutsilsaaq piffissalersuut unitsinneqalaagallarpoq. Tallimanik angutinik pissarsiorpugut. Tassa qajaq. Nusussisinnaasut sannertillugu angutit tallimat pisariaqartippagut. Sanimut nusunneqassaaq taamatullu nusunneqarnermini kinngunaversaartussaalluni. Qanoq sivisutigisumik taamatut nusutsissinnaanersoq pissanganassaaq takussallugu. Kuluk Jensen Poulsen pusilluni paarami 7 meteri. Pusilluni paarpaa. Nusussisussat piareeriarpata Kuluk Jensen Poulsen Sisimiuninngaanneersoq. Nusutsilluni periartussaassaaq. Ukiorpassuit qaangiutereeraluartut qaannap nunatsinni atugaaqqilernerani sunniuteqarnikooqisoq Mannarsi Mathiussen qaannamik takutitsisarnermini kinngusaqattaariaatsinik taamani allaat ukioqqortusereeraluarluni ila maanna unammersuartut malinnaaffigineranni uppernarseqqiinnartarparput ilumut qajavissuusimasoq kinngusaqattaariaatsi taamani ukioqqortusereeraluartoq isiginnaaraangatta takusarparput qanoq eqaalluinnartigisoq kinngusaqattaariallaqqilluinnartigisoq. Aamma nusutsingaatsiarluni nusutsittoq aamma takunikuunarpoq Mannarsi Mathiussen. Tupinnaqaaq ilumut qajavissuusimanera. Nusutsiussat piareeriarpata. Allunaasaq qilerunneqartussaq maanna piareerneqareerpoq. Taava angutit tallimat nusutsisuussapput, nusutsineq sakkukissanngimmat. Angutit tallimat sanimut nusussavaat. Avalareerpat taava tassa sanimut nusussavaat, taava paatini atorlugit kinngunaversaassaaq, paatiminik aalatsilluni kinngunaversaarluni pissaaq. Qallunaasaq takanna siaarneqareerpoq. Aap. Tassa kingusaqattaarnermi periuseq kingulleq nulatsilluni nulatsinneq. Nusussisussat takanna piareerput, taavalu Kuluk Jensen Poulsen Sisimiuninngaanneersoq, kingusaqattaariaatsit 35-usut aqqusaarneqartussat piffissaliunneqartup iluani. Taakkua kingullersaat. Nusutsilluni perialerpoq. Massikkut nusutsissaaq. Tullinnguuppoq Sinni Tobiassen, Nuuk, piareersarsinnaaguni. Sinni Tobiassen tulliussaaq. Piareeriarpata tassa Kuluk Jensen Poulsenip kingusaqattaariaatsini aqqusaanngissamini kingulleq naammassisussaavaa. Tulliussaaq Nuumminngaanneersoq Pavia Lynge naluara peqataanngiinnarniarsimanersoq, nakkutilliisuninngaanniit Sinni Tobiassen piareeqquneqarmat tulliuttuni Pavia Lynge allassimagaluarami unammeqataasut allattorsimaffianni. Takanna piareerluinnalerput. Nakkutilliisut takanna. Tassa. Tassa nusutsilluni pinialermat isiginnaartut malinnaasut una qallunaasaq nusunnerani illuallassinnaammat taamaammat isiginnaartut illuarnissaat pingaaruteqarpoq. Ajoqutariataasanngippata. Kingunani nusutsittussaavoq. Ukua qaannap qaani qilerutinut. Tassa isiginnaartut. Norsani. Illuarnissaat pingaaruteqarpoq. Aalajangiunnikuuaa taavalu uuma qallunaasap maanna siaarneqartup qilersimaffia Norsamut aalajangiussinnarlugu tassuuna tassa nusutsilluni pisussaavoq. Akanna avalatingaatsiarpoq. Taava piffissalersuisut aamma piffissaq aallartittussaavaat. Piareersartoqarnerani tassami kinngusaqattariaatsit ukua 35-usut, 35-sinnaasut inuttaata aalajangertarpai tamaasa misilikkusunnerlugit. Ikunnaasaqqilaaruit taava piareersagaluarputit ikunga avammut. Avammuuallaqqeriaruni. Avammukaallaqqilaaruit taava piareersuagut. Qallunaasaq sukaameriarpat tassa nusutsinnissaminut piareerissaaq Kuluk Jensen Poulsen. Piareeruit nusutsisussaagut piareeqqapput. Aappeeruit aallartissavakka. Aamma nusutsisussat aamma sangujartoratik piniassammata taakku iluminni aamma isumaqatigeeqqaarput. Tassa tunuarteriartornerminni qanoq pissanerlutik. Aperuit apisara. Anersaartorlualaariarluni. Aap! Assa. Nutsutsigaatsiarpoq assa. Kusanaq. Kuluk Jensen Poulsenimut qujavugut. Kuluk Jensen Poulsen periareermat. Tullinnguulluni piareersarneqareersoq tassaasoq Sinni Tobiassen. Sinni Tobiassen tulliulluni maannakkut kinngusaqattaariaatsit taakkua 35 aqqusaartorlugit aallartittussaassaaq. Tassa Kuluk Jensen Poulseniuna qasunassagamimi umiatsiaaqqamik pullattakkamiittunut piareerinnarluni oqarpallattoq. Taakkunnaatilaarsinga. Kisianni maannakkut tassa qaannaminiit niuffissaminukarpoq piareeriartorluni. Kuluk Jensen Poulsen tulliussaaq, Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Sinni ippassaq pissartanngornikuuvoq naatsumut parrunnermi. Angajuni ingerlaarfiup annersaa siuttooreersoq qaangerlugu. Apuukkiartornermi aatsaat qaangerlugu angutini inersimasuni pissartanngorneq qulakkeeramiuk. Norsani aamma takuteqqaalaarallarpaa Sinni Tobiassenip nakkutilliisut tassami atortut tamarmik akuerineqaqqaartussaagamik. Sinni qaannaminut ikereeriaruni tassa kinngusaqattaarluni aallartissaaq. Kinngusaqattaariaatsit siullersaat aqqusaagassaq tassaavoq inaqqatsineq, tassani aalatsilluni pissaaq. Sinni aaqqateqarpoq. Taavalu aamma tuilini ikkulluareeriaruniuk piareertussaassalluni. Takussavarput taassuma kinngusaqattaariaatsit qanoq amerlatigisut aqqusaarsinnaajumaarnerai. Angutit inersimasut kinngusaqattaarnerat naammasseriarpat tulliullutik arnat inersimasut kinngusaqattaassapput, tassa taakku tuukkannanniupput, taakkunani angusaqassaarnerpaasoq tuukkannattussaalluni. Siulliulluni periareernikuuvoq Kuluk Jensen Poulsen Sisimiuninngaanneersoq. Takanna tuilini inissilluarpagu, taava aamma nakkutilliisut qajaa alakkaqqaalaarumaarpaat, qajaa uani kinngusaqattaariaatsimi malittarisassat malillugit inissisimanersoq qulakkeeqqaalaarniarlugu. Sila qiianannginnerumaartarlunilu suiarsulaarnerali aamma Qianarsinerulersitsilaartarluni imatut qianavinngikkaluarpoq. Qujanartumik imatut anorimik malunnartoqannginnami. Taamaallaat taanna ulimmukarneq suli naammatsivinnginnami. Taanna ilummut ulimmukarnerani sarfaa immaqa maanna annikitsuaraannanngorsimassaaq. Ullup qeqqata missaani ulimmukarneq naammatsittussaagami. Nakkutilliisut takanna aamma avalareerput. Aajuna aamma nakkutilliisuninngaanniit Abel Jakobsen naliliisoq aamma oqaloqatigilaassavarput, tassa ukua kinngusaqattaariaatsit assigiinngitsut aallartikkaangata piffissalersuut aallartittarparsi, taanna piffissalersuut qanoruna uani atuuttoq? Tassa malittarisassanik allassimagami kinngusaqattaarnermi minutsit, 30 minutsit atuutsinneqassasut. Taavalu taakku 30 minutsit qaangiuppata unitsinneqassasoq. Taava ukunani tigusilluni, qanormaa, meterelersornermi, ujaqqanik tigusinermi, boltinillu arsaaraanni tigusinermi, avatamillu ikkussinerit taakku minutsit unitsinneqarallartarput taavalu nusutsinnissamut. Taamaasilluni minutsit unikkallartinneqartarput. Aamma una ila piffissalersuut tassa nalunaaquttap akunnerata affaata iluani kinngusaqattaariaatsit 35 naammassiniarneranni tassami tamakkerneqartarput imaluunniit qanoq akulikitsigiva tamakkerneqartarnerat? Soorlu aataannguaq siulleq periarneranni ilannguit pinngeqattaarpai, taamaasilluni suli periarfissaqarluarluni minutsimini. Ukua kinngusaariaatsit tamakkerniarneqaraangamik kingulleq pinngitsoriataarsinnaava immaqaluunniit nusutsinneq perusullugu ilai unitsiinnarneqarsinnaasarput. Taava tassuuna pointit kisinneqarput. Makinnerup pitsaassusaa imaluunniit makinneq kisimi uani najoqqutarineqartarpa? Makinnermi, makeriarnermi mikineqarluni angineqarpoq. Taava uagut naliliisartut isumaqatigiittarpugut mikineq anginerluunniit, kisianni amerlanertigut ajunngitsumik makikkaangamik angineq pissarsiarisarpaa. Taava takuarput tassa anersaartuleriartorpoq uani kinngusaqattaartoq siulleq Kuluk Jensen Poulsen Sisimiuninngaanneersoq. Tassa ukua 25-minngaanniit kinngusaqattaariaatsini 35-ssaata taassuma qanilliartornera timimuna qanoq malugitigisaraa? Ukua nammineq qanoq tuilik soorunami immatsitsinnaanngilaq. Taava atisat apeqqutaalluinnartarami qajaq immappat, immassimappat, soorunami timi nillertikkiartulertarami. Taamaammat aamma iluatigut atisat soorlu 37 taasartakkagut atorneqaraangamik taakku qiianissaq ungasinnerusinnaasarpoq. Aap, akanna Sinni Tobiassen soorlu piareeraluttualersoq. Ingerlaqqilluarisi. Aap, qujanaq. Taava tassa nakkutilliisut piffissalersuut aallartiutigalugu takanna siaartiteqqaalaarallarpoq Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Ippassaq naatsumut paarrunnermi kilometerit tallimat missiliorlugit paarrunnermi pissartaasoq. Periarfissap tullia Sinni Tobiassen naammasseriarpat piareersaqarsinnaavarput Christian David Josefsen Nuuk. Piareersaqarsinnaaguni ilaatigut unittoqariataarsinnaasarami, taamaattumik Christian David Josefsen tullia periarfissaq piareersuinnalerpoq. Tassa aallartissalluni piareertutut ilisimatitseriarpat takanna kinngusaariaatsit ilai misiligaqqaalaarpai. Maannaanni piareerpugut, Sinni piareeruit, minutsit aallartissavagut. Aap, minutsit aallartipparput. Piffissalersuut aallartippoq. Inaqqatsilluni aalatsineq. Aap, illuanummi. Tassa kinnguinnani. Inaqqatsilluni taamatut. Aap. Ajunngitsumik tamaasa nukippai. Palluussilluni aalatsineq. Aap, illuanummi. Aap. Kinnguffik paarlallugu nerpallaallugu. Taava tussiullugu. Kinnguffik paarlallugu. Tulleriiaapallattorujussuuai. Unermillugu. Pakassummillugu unermillugu. Aap. Tulleriiaarpaat uaviinnaq. Aamma. Aap, siukkut pallortillugu masikkut. Siukkut pallortillugu masikkut. Aap. Aamma illuanut naammassipallattorujussuuaa. Kingumut naatillugu utoqqatserpunga siukkut, aap, kingumut naatillugu. Kingumut naatillugu maannakkut. Periassaaq. Illuanummi. Aamma makipallattorujussuuaa. Aariammillugu. Aajuna tassa paatit taamatut qummoortillugit. Taamatut aariammissinnarlugu. Aamma ajunngitsumik makippaa. Illuanummi. Illuanut. Tigusinnarlugu. Takanna piareerpoq. Aamma ajunngitsumik taanna makippaa. Kingup apuummaatigut. Kingup apuummaatigut. Kingup apuummaatigut. Ajunngitsumik makippaa, kingup apuummaatigut taava illuanut. Tassa kinguseqattariaatsit arfineq-pingajuat taanna naammassileriikatappaa. Una makinngilaarlugu. Misileqqissaviuk? Aap. Kingup apuummaatigut taanna illuanut misileqqissavaa. Nersaartorlualaariarluni. Ajunngitsumik tamatumuuna makillugu. Siukkut tunusummillugu. Siukkut tunusummillugu maannakkut periartussanngorpoq. Tunusummigut taamatut inississinnarlugu. Tunusumminiitiginnaavittussaallugu. Aamma illuanut. Aamma tunusumminiitillugu. Kingukkut tunusummillugu. Aap, illuanummi. Aap. Aamma ajunngitsumik tunusummeqqallugu makippoq. Tuermillugu illuinnarmik. Taava maannakkut paatip kallua tuermillugu illuinnarmik. Illuanummi. Tassa tallimik illuinnaanik paat tigummisussaallugu tuermillugu. Qiperuussineq paatit ammarluinnaq qajaq pusivillugu. Maannakkut qiperuussineq. Takanna assani aalateqqaalaarallarpai. Assamiuna malugisai pinerullugit taamatut ersaartaammat inuit ersaartaateqataasut, kisianni inuttaatut oqalunnerata tusaaniarnerani assami malugissusai taakkua pinerullugit taamatut assani pattatseqqaalaarpai. Taava tassa kingulluinnarsinnarluni qiperuussineq qajaq pusitsissinnarlugu qiperuussilluni makikkiartussaaq. Takanna assani aalateqqilaarallarpai. Taava qiperuussilluni makikkiartussaaq. Ajunngitsumik makippoq. Aamma illuanut qiperuussilluni makissaaq, makeriassaaq. Masikkut aalatsineq. Masikkut aalatsineq. Illuanummi. Masikkut aalatsineq illugiinnut aamma ajunngitsumik. Aalatsineq. Isserfikkut aalatsineq maannakkut. Tulleriiaapallattorujussuuai. Massakkut tassa 14-iat tikeriikatappaa kinguseqattaariaatsini. Tulleriiaapallattorujussuuai. Isserfikkut aalatsineq. Aamma ajunngitsumik makippoq. Illuanummi. Isserfikkut aalatsineq illuanut. Aamma ajunngitsumik makippaa. Tallit paarlatsillugit paaseqarluni masikkut. Tallit paarlatsillugit. Tassa tallimat taamatut paarlangatiinnavillugit aamma makiniartussaassaaq. Aamma ajunngitsumik makippoq. Illuanummi. Illuanullu. Tassa tulleriiaapallappai. Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Periartussanngorpoq, kinguseqattaariaatsit 16-iat maanna tikeriikatappaa. Assami malugissusaat taakku pillugit taamatut assani pattalaartarpai. Qaannap ataatigut. Makikkiartorpoq, makikkiartorpoq, makippoq. Tassa qaannap ataatigut ipilaarlugu kinguseqattaariaaseq maannakkut atorpaa. Makikkiartorpoq, makikkiartorpoq, makippoq. Aamma ajunngitsumik. Tassa 16 uku tamaasa tamakkerlugit. Assakaaneq 10 sekundit iluanni kisitsineq. Pallortillugu assakaassaaq sekundit 10 iluanni qasseriassavamita. Siullermeernermi Kuluk Jensen Poulsen sisamariarnikuuvoq taamatut sekundit 10 iluanni kisitsinermi. Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Sinneri pingasoriaqattaarnikuuai taava siulleq sisamariareerlugu taava ukua qasseriassavaamita. Siullermeerluni kinnguppat piffissalersuut aallartinneqassaaq, aana aallartippaat siulleq, aappaat, pingajuat, sisamaat, tallimaat, sekundit qulit ingerlareerput, tallimat. Tallimat. Uinganik katersillualaavippoq. Maannamut. 17-issaat maannakkut tikerikatallugu kinngusaqattaariaatsini. Kinnguppat tassa piffissalersuut aallartinneqassaaq siulleq. Aappaat. Pingajuat. Sisamaat. Pingasut. Nerfallartillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni kisitsineq. Nerfallartillugu assakaaneq. Taali, avattaqqilerumaarpiuk? Avattaqqilerumaarpiuk? 11. Minutsit 11 ingerlareerput Sinni Tobiassenip kinngusaqattaariaatsini maanna ingerlanerani, kinngusaqattaariaatsillu 18-iat maanna tikerikatallugu. Minutsit 11 atorlugit. Una killiffik maanna tikippaa. Aappaat, pingajuat, sisamaat, tallimaat. Tallimat. Tallimat. Illuanummi. Siulleq. Aappaat. Pingasut. Pingasut. Avataq issarpiup taqqaanut qaanaq silarsuan qilerullugu. Piffissalersuut unitsinneqalaarallassaaq. Avataq. Unikkallarput. Inissinneqaqqaalaarallartussaammat. Tassa kinngusaqattaariaatsit 19-iat maanna tikippaa, Avataq issarfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Qaannap taqqaat ukua tassa qileruserfiit taakkua atorlugit Avataq inissinneqaqqaalaarallassaaq. Tassa kinngusaqattaarnermi periutsini tullia apereernerani arfaanik killeriarta taamaattumik Christian Daviuserfimmi piareersarsinnaaguni. Aap. Siuaallappugut Christian Daviuserfinnigooq pissanngimmat, ataqqisaasoq qilersuinerani piareersaqqusassaq tullinnguuppoq Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Sinni Tobiassen pereerpat Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq kinngusaqattaarnermi tulliulluni periarumaarpoq. Innuumisarlunilu, inukilliimisarlunilu maanna kinngusaqattaartoqarnerani tassa malinnaasoqarpoq maani Nuummi umiarsualiviutoqqami Nuutoqqami. Avataq aalajangersuunneqarmat piffissalersuut aallarteqqinneqarpoq. Ajunngitsumik makippoq. Aamma illuanut. Aamma qilersimanera iluarseqqaalaariarlugu illuanut tassami kinermat qilersimanera ilaatigut nikiallassinnaasarpoq qaannami kinngusinnarluni illuatigut makeriarnermi Avataq. iloqqutseqqaartussaammat. Imaluunniit iseqqaqqaartussaammat. Taama taasannguatsiarpaat. Avataaraangata ilaatigut tassa naalereerlutik. Tuukkap ikkusimanerani piniagaq suli uummaaritsillugu avataq iseqqasarmat. Aap, minutsit aallarteqqipparput. Uanut ajunngitsumik aamma makissuppaat taava qilerussaarnerani piffissalersuut unitseqqaarneqalaarallassaaq piffissalersuutimut killinnerpa. Minutsit 12 13-issaat suli tikinnagu tassa kinnguseqattaariaatsit. 19-iat naammassereerikatappaat taava ukua tulliuttut Norsaq atorlugu kinnguseqattaariaatsit tulliuttussaavai. Norsamik masikkut kinnguseqattaariaaseq, Norsamik kingukkut, Norsamik nerfallaallugu, taakkua kinnguseqattaariaatsit pingasut tulliit aqqusaartussaavai. Minutsit 12 sinnilaaginnarlugit ingerlaneranni. Sinnii ingerlalluataartupiloorujussuuvoq. Avalareeruni. Avalakkuni paatini inissillualaariarlugit. Norsamik masikkut. Minutsit. 60 minut. 13 minutsit. 13. 13. Suli. Minutsit 13-it ingerlareerput suli. Atorarpai, 13 minut, atorarpai. Taava suli minutsit 17-it piffissarivai kinnguseqattaariaatsit tulliuttut naammasseriarnissaannut maannalu kinnguseqattaariaatsit 20-at tikillugu. Soorluuna tamakkersinnaajumaaraai. Aap. Siulleq naammassivaa. Aap, Itsuanummi. Naammassivaa. Norsamik kingukkut. Taava Norsaq atorlugu kinnguseqattaariaatsit pingajuat. Norsamik nerfallaallugu. Norsamik nerfallaallugu. Aap. Taava. Assammik masikkut. Massak peqillugu. Tassani bordtennisip arsaaraa. Assammik peqillugu. Timini siartiteqqilaanngualaariarlugu piariissaaq. Assak peqillugu masikkut. Aap. Itsuanummi. Aap, assammik una suli assak peqillugu tikinngilaa. Assammik masikkut siulliussinnarlugu taava assammik kingukkut tulliutissavaa. Atorarpatit. Aap. Assammik kingukkut. Assammik kingukkut maannakkut. Itsuanummi. Aamma. Maannamut kinngusaqattariaatsit. Aqqusaagassanik tamaasa aqqusaartorpai. Aap, assammik nerfallaallugu. Assammik nerfallaallugu. Aap, Itsuanummi. Aap. Tamaasa naammassereerami taava assak peqillugu. Bordtennisip arsaaraa maannakkut tigussagaa. Tigusiniarnerani piffissalersuut unitsinneqalaarallarpoq. Atoraarpatit. 5 minut, 53 minut, sekundilu. Minutsit 18-it sinnilaarlugit ingerlareerpoq. Piffissaqarluarpoq tamakkeriarnissaannut. Maannami piffissali kinngusaqattaariaatsit 26-aat tikippaa. Puutini siparsaaraa takanna tiguaat nakkutilliisunut takutillugu. Una assak peqillugu masikkut siulliutissavaa. Aap, illuanummi. Taava assaap illuanik. Puutini siparsaaraa tigusinnarlugu maanna periassaaq. Ai, makinngilaarlu. Misileqqissaviuk? Aap. Misileqqissavaanngooq. Una tulliuttoq tassaavoq assak peqillugu kingukkut. Puutini siparsaaraa tigummiinnavillugu illuanut iluatsereerlugu. Illua. 13 minut. 17 minut ingerlareerput, 15 sekundilu. 17 minut ingerlareerput, 20 sekundilu. Minutsit 17-it. Tassa piffissaliunneqartup iluani naammassisarpassui. Piffissaqarluarnini tusareeramiuk una tulliuttoq aamma iluatsilluarumallugu soorunami takanna piareerniaqqaalaarpoq. Aat, illuanut maanna misilippaa, aamma taanna iluatsinnagu. Assak peqillugu kingukkut. Puutini siparsaaraa tigullugu. Assak peqillugu kingukkut maannakkut tulliuppaa. Taanna illuanummi. Iluatsippaa, taava illuanut qanormita. Takanna piareeqqilluinnalerpoq. Aamma iluatsinngilaarlugu. Misileqqissaviuk? Maannamut atoreerpatit 19 minutsit 5 sekundilu, 15 sekundilu. Minutsit 19-it. Imermik najorseqqaalaartussaassaaq tassami takanna kinngusaqattaarnermi kiinaat taqatsumut kingeqattaarpoq. Soorunami taanna aamma imerusunnassaaq. Puutini siparsaaraa kinngusaqattaariaatsit arsaaraa tigummillugu kinngusaqattaariaatsit kingulleq maannakkut naammassiniartussaavaa. Assak peqillugu nerfallaallugu. Taava tulliukkumaarpaa ujaqqami tigummineq. Soorunami inuttaat namminneq aalajangerumaarpaat tamanna misilikkusunnerlugu. Ujarak sapiginneqaruni soorunami kivisussaammat ujaqqat arlallit puttasuaqqami piareersimatinneqarput. Arlaannik sapiginneqariataassagaluarpata ujarak alla tigusinnaaniassammagu. Aana. Aamma iluatsinngilaarlugu. Assak peqillugu nerfallaallugu. Assak peqillugu nerfallaallugu. Illuanummi. Aap. Ajunngitsumik. Ujaqqamik tigummisserluni masikkut. Ujaqqamik. Aap, minut unitsikkallarput. Piffissalersuut unitsinneqalaarallarpoq, taava ujaqqamik tigusisinnaarluni maannakkut. Periartussaavoq. Qajaa soorluuna inuttaatut oqarnera tusaallugu Qajaa immakkiartuaartoq taamaasillunilu aamma timi nillertikkiartussalluni. Ujaqqamik tigusisinnaarluni. Ujarak takanna tigoreerpaa. Taavalu avalakkuni taanna Ujarak tigummillugu. Minutsit aallarteqqipput Ujarak tigoreeriarakku. Ujarak tigoreermagu piffissalersuut aallartinneqarpoq. Tassa ujaqqamik tigummisserluni masikkut. Timini tassa nillertikkiartormat kissaqqinniarluni una umiatsiaat pullattagaq qavaqqullugu paarluni timini atoqqaalaarallarpaa. Taasiuminarsalaarlugu tassa kissasserluni Kumipojoq ujarpaa. Minutsillu atorpai 21 minutsit 30 sekundilu. Tima nillertikkiartorami. Tassa ujaqqamik tigummisserluni masikkut. Ujaqqamik tigummisserluni takanna periartussanngorpoq periarneq siulleq. Takanna piareerpoq. 8 minut. Illuanummi. Aana periarpoq. Nillertissaviuk? Iluatsinngilaarlugu. Ujaqqamik tigusilluni kingukkut. Ujaqqamik tigusilluni kingukkut maannakkut periartussanngorpoq. Ujaqqamik tigummisserluni kingukkut. Naammassiliipputit. Illuanummi. Taassuma tungaanut iluatsinnerusaramiuk illuatungaanoortut taakkua iluatsinngilaartortaqartarlutik. Aamma taanna taassuma tungaanut iluatsinngilaarlugu misileqqissavaangooq. Ujaqqamik tigummisserluni nerfallaallugu. Ujaqqamik tigummisserluni nerfallaallugu. Illuanummi. Taanna illuanut iluatsippaa, illuanut taava qanormigooq. Aamma iluatsillugu. Ujarak minut unitsikkallarpagut. Ujaqqamik atuilluni pineq naammassivoq. Taava ikusaannermik niaqoq pukusuk patillugu. Maannamut 24 minutsit 10 sekundilu ersareerput. 24 minutsit 10 sekundilu. Minutsit 24 atoreerpai piffissaliunneqartup iluani minutsit tallimat sinnilaarlugit suli piffissarivaa. Tullinnguuttoq ikusaanarmik niaqoq pukusuk tigullugu. Tassa. Kinngusaqattaariaatsit 32-aat maanna tikippaa. Ikusaanarmik niaqoq pukusuk patillugu. Ikusaannarmik. Ajunngitsumik makippoq. Aamma pukusuk. Tallit paarlatsillugit timaannarmik. Tallit paarlatsillugit timaannarmik. Taanna amerlasuut ajornakusoortittarpaat. Inuusuit qajavissuit taanna aamma. Taamaattumik ersaartaattumik taamatut qiimmassarneqarnissaq pillugu. Ersaartaatsitsivoq. Ajornakusoortinneqartartorujussuuvoq una perialingaa. Pissanganarluinnarpoq naammassisinnaajumaarneraa. Aana aamma. Misileqqissaviuk? Misileqqissavaanngooq. 25 minutsit 30 sekundit ingerlareerput. Aamma. Illuanummi. Naamik. Aamma. Piffissalersuut unitsinneqalaarallarpoq. Pusilluni paarneq maannakkut periartussanngorpaa. Tassa kinngusaqattaariaatsit 34-aat taanna pereerpat taava nusutsinneq kingulliullugu aqqusaartussaallugu. Meterit arfineq-marluk Kuluk Jensen Poulsen pusilluni paarnikuuvoq, takussavarput Sinni Tobiassen qanoq takitigisumut pusilluni paarsinnaajumaarnersoq. Piffissalersuut aallartinneqarpoq. Takanna piareerpoq. Paarluni aallarpoq. Pusilluni. Tassalu eqqaamaanaavittussaalluni. Tassa. 15 meteri. Minutsit, meterit 15-it pusilluni paarpoq. 15 meteri. Taava nusutsinneq. Maanna Nusutsisussanik tallimanik angutinik pisariaqartitsivugut. Nusutsissavit? Qulangingaarama. Piffissaliunneqartup iluani kinngusaqattaariaatsit tassa amerlangaatsiartorsuit naammassivai. 26 minutsit 54 sekundillu ingerlareerput. Tassa qaannami taqqaanut. Takanna Norsani inissereernikuuaa. Taava taanna allunaasaq qilersimaffiata nalaatigut tassunga aalajangiussinnarlugu nusutsittussaassaaq. Takanna umiatsiaaqqaamik pullattakkamik kalillugu avalatsinneqareeriarmat allunaasaq piareerneqarpoq taava angutit tallimat. Isiginnaartut malinnaasut illuarsinnaagunit. Tassa 10 meter. Nusussiartornermi. Illualaarlit. Inuit illuatitereersimasussaapput. Nusussiartortut tassami tunumut pisuttussaammata. Asulaaminersiuk. Kinngusaqattaariaatsini periarneq kingulleq Sinni Tobiassenip Nuumminngaanneersup minutsit 26 sekundillu 54 atorlugit una kinngusaqattaariaatsit 35-aat tikippaa. Ingerlallualaavissorpoq assut. Inuttaat aamma naatsorsoorumaarpaa nusutsinnermi qanoq takitigisumut nusutsissinnaajumaarsinnaanissani nalilersukannerlugu. Soorluuna. Allunaasaq qasujassaqqilaarsiuk. Aalajangiuffissaanut ikkunniarnerani allunaasaq qasukkaallalaanngualaariarlugu maannakkut. Norsaanut aalajangiussinnarlugu taava nusunneqassaaq. Utaqqiisaaq oqaluffimmit maanngaanniit pilluaqquagut. Tassa nusutsittussaq piareersuinerpoq, immaqa siumut eqqaasitsissutigineqarpoq, illup saamik talerpileriaannaamagu. Apereerpalukkamiuk ukua. Piareeruit, aappeeruit, aappiissaara. Taava tassa inuttaa takannaarpat nusussineq aallartissaaq. Kinngunngilaarluni sannikannerluni. Suaaruit, aappiissaara. Aap! Nusutsinnera aallartippoq. Tassa. Aap, uniitsi, uniitsi. Misileqqissaviuk? Misileqqissavaanngooq. Nusutsinnini aallartitsiaannartoq. Unikkallarami. Sulimi piffissaqarpoq, tassami una unammissut tikippaa minutsit 27 suli angunagit. Taavalu minutsit 30 iluanni taamatut periaqattaartussaalluni, imaluunniit periaqattaarsinnaalluni. Nusussisussat piareeriarpata, inuttaalu takannaariarpat, aappassaa taamatut nusutsinnera aallartikkumaarpoq. Piareeruit, aappeeruit, oqassaanga. Piareeruit oqarumaarpunga. Nusutsinnera aallartippoq. Illuanut misilissaviuk? Illuanut misilikkusunngoq. Tassa. Aap. Sinni Tobiassenimut. Qujavugut. Sinni Tobiassen. Piffissaliunneqartup iluani kinguseqattaariaatsit M-30 aqqusaartoreerlugit piareerpoq. Taava Christian David Lund Josefsen Nuumminngaanneersoq tulliuppoq. Pisariaqanngilaq. Taava tassa inaqqatsineq aalatsilluni aallartissutigiumaarpaa Christian David Lund Josefsenip Nuumminngaanneersup. Piareeriarpat tassa piffissalersuut aamma inissinneqareerpat kinguseqattaarnera aallartissinnaajumaarpoq. Christian David Lund Josefsen Nuumminngaanneersoq. Taassuma tulliatut allassimasoq tassaavoq Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Sinni Tobiassen takanna qaannaminiit tassa niussalluni piareerpoq. Kisianni tassa utaqqigallartussaassaaq pointit periarnerit iluatsittut iluatsinngitsullu kisinneqareerpata aatsaat ullumikkut unammissummi kinguseqattaarnermi qanoq Taannaqami inuttaa kissasserniaqattaarpoq qajaa immassimavoq, immangaatsiarsimavoq. Peqatigiiffik qajaminngaanneersoq kuimmassukassaa immangaatsiarsimavoq Sinni Tobiassenip qajaa. Aamma una nusutsinneq kingulleq soorunami aamma taanna immaqa sunniuteqartassaaq qaannap immakkiartornerani. Tassa periartussaq tullia. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut piareeqqavoq, maanngaanniit piareerivippugut. Kunuunnguup tullinnguutissaa Christian Evaldsen Nuuk, aamma piareersarsinnaaguni. Tassa Christian Evaldsen tulliujumaarpoq. Evaldsen tulleriissavaat Hannes Biilmann, Sisimiut. Piareeriarpat kinguseqattaarnera aallartikkumaarpoq. Tassa Abel Jakobsen unaana eqqarsaatigalugu tassa immaqqasorujussuaq takuarput Sinni Tobiassen, Sinni Tobiassenip qajaa tassa imaarneqarneq takuarput immangaatsiarsimasoq una kinguseqattaarnermi aqqusaarneqartartoq kingulleq tassa nusutsinneq taanna immannangaatsiartarnerluni. Naamik, qaannap nusunneqarnermini qanoq allanngungaatsiarsinnaammat taamaammat naatsorsuutigaluarparput iluatsissavaat kisianni, aap, marloriarluta iluatsinngitsoorpaa. Aap. Sunaluunniit iluatsinneqarnissaa qaqajataarsinnaasarami. Aap, ukua siutequtit aappai atitilaanngualaariarlugit taava immaqa tusaaneqarsinnaanerussaatit uuma batteriata taarserniarneqarnerani. Tassa unaana apeqqutigalugu Sinni Tobiassenip qajaa imaarneqarpoq immangaatsiarsimasoq. Una kinguseqattariaatsimi aqqusaarneqartoq kingulleq nusutsinneq taanna immannangaatsiartarnerluni. Naamik, ukua soorunami aallartinnermiit immanneri aallartissinnaapput. Taava una nusutsinnermi naatsorsuutigaluarparput ajunngitsumik makeriarsinnaagaa immaqaluunniit iluatsissinnaagaa. Kisianni qanorluunniit kingusaarneq aallartippat immanneq aallartissinnaavoq. Tassa aamma ila timi aalasarami taamaasilluni immaqa aamma uuma qaannap taamatut immakkiartornera tassani aamma pisinnaasarnerluni. Tassa soorunami una nusutsinneq sakkortusinnaagami taamaammat aamma timeq nukittunissaa aamma pingaaruteqarpoq. Taava tassa taanna apeqqutaalluni qaannap immakkiartornera qanoq siusitigisukkut aallartinnersoq tassani timip kissassimaarnera takuarpummi Sinni Tobiassenip tassa ukua nakkutilliisut umiatsiaaraata avaqqullugu paarluni timini kissasseqqilaarpaa. Kisianni tassa qaannap immakkiartornera qanoq siusitigisukkut pinersoq apeqqutaatillugu timip kissassimanera qanoq sunnerneqartarpa? Uani qaannap sananeqarnerani taavalu taqqaatigut paavatigullu immanneq aallartissinnaagami. Ukua aamma siuliani takuarparput qanoq qiulertigisoq aamma una tullia aamma taamatullu qiulerpoq. Immanneq masikkuusinnaavoq immaqaluunniit taqqat suliarineqarnerani immassinnaavoq. Aap, tassa ila immaqa timi taanna immamut tassami qaannap iluaniinngitsoq immaqa taanna masanngikkaluartoq kisianni nissut uppatillu taakkua masaleriartornerat timimut sunniuttassannguatsiarpoq. Aap, ilaana, soorunami imanillerami aamma ukua takoreerparput aallartilaaginnarlutik assat kissassertaraat, taamaammat imaq kissassaa aamma apeqqutaalluinnartarpoq. Aap. Uani kinngusaqattaarnermi Sarfaq qanormita sunniuteqartigisarpa? Massakkut takusinnaasatsinnik imatut Sarfarnera ajoqutaanngilaq, ukua umiatsiaaqat sanajoqquttarnerat kisimi malliortitsinerat taakku kisimi aporfiulaartaraluartut kinngusaqartumut. Aamma ila ulinneq maannakkut naammatsinnguatsiarmat Sarfaq soorlu aamma tassami unikaallattorujussuuvoq. Aap, ilaana. Tassa takusinnaasatsinnik ajoqutaanngilaq. Aap. Qujanarujussuaq aamma tulliuttoq piariilivimmat aamma malinnaatitseqqilluarisi. Takanna piareeqqavoq Christian David Lund Josefsen Nuumminngaanneersoq. Dommerinit takannaartoqarnissaanut tassa utaqqiinnaleqqannguatsiarpoq. Kunuunnguaq Davidsenip-una. Aap, maanna piareerpugut, takusinnaasatsinnik aamma periartussaq Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Piareeruit, Christian perianngiinnassalluni aalajangersimavoq, taava tulliuppoq Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Minutsit aallartippagut. Taanna aaqqateqarani. Imaqqatsilluni aalatsineq. Imaqqatsilluni aalatsineq siulliullugu. Tassa taamatut kinnguvigani qajaq sannersillugu aalatsilluni. Taakku akuerineqarput. Palluussineq aalatsilluni. Palluussineq aalatsilluni. Aamma pallorluni aamma kinnguvigani aalatsilluni. Tassa Tuilia. Kinnguffik paarlallugu, nerpallaarlugu. Imatut immap isaaffigilaarpasippaa inuttaatut oqarnera taamaannguatsiarpoq. Aamma illuanut maannakkut misilissavaa. Kinnguffik paarlallugu, nerpallaarlugu. Pakassummillugu, unermillugu. Pakassummillugu, unermillugu. Tassa isigivarput Sisimiuninngaanneersoq Kunuunnguaq Davidsen. Illuanummi. Avalallalaannguariarluni. Pakassummillugu illuanut periartussaassaaq.